So kami nung marari kami di pagidua muna maritehi telas ni rohatta ima dinamad jala pasok-pasok perdong sarpeon Ima tutu. yan ako ni Huriatta do guru ni Huriatta marhite na baswana alane asa tapasaha tuaro kan ni bata jak taulalas ni rohatta ibaga sartikyon edde do tangyang ma naboy di patupa Huria marite Asimiro hang hupuji ala ho manubusal. Ipaias horohaku gabe sorangan moa. Rohanami tondimi manggoi. Oleh Tuhan Dewata na kami marikihi anak Tuhan Yesus Kristus. Bodo na marasa ni rohan mo nami yang sada-sada iba ini na marhaba husag bodo kami di panggumitan ni Bulan. Diberi Tuhan dia sadarion. Totoo ma tinggal di basang asin rohan na hupangasahon kami ni Tuhan. Laho madalani partikian na nilihomini kami pagbubuhi di bagasan sa daryon ng Tuhan inamarlas mo kami sa lubog na mahihihiti nao pina dirim di bagas turong sa keluarga na ibar anak guru ni Buliami inamarlas mo kami ison dibuat nami, dibuat nami, ikubuni arangan nami keluarga besar, guru, laho mamuka ulau pada datang, apa tahun nami, di nama kalason pasar tion naik barwi, tuhoro hanya di Tuhan, marhapusan di tengah-tengah ni ulau nami ini, asa tuturommu kami ganuk masara-sara. Dan umuwi para pemburu kali Tuhan di bagasan dami nasiang hok mamuka ulau non sahat di nama mengunjungi ulau ng saudari kali Tuhan di bagasan las ni roha dan arong na gabi marungtung lay saluhuk na hami gabi patubuhot kolong nasiang hok itong-itongan ni ulau ni jala maksangap marbulia guarno teman-teman itu asih maroham dari Tuhan asa dia ma tiurni hari ni kami di hari sadarion lau na uduti ulau asa di bagasan hati uron marhaujungan ulau dari Tuhan takas lo di tigaho di zon mengenai keluarga singgulong, buru sinada di sol, nahurang pas pamatang lang Tuhan. Minamakalasson, paroroni, parumain na kali Tuhan. Rakpo kami di sol. Terbaik na sidang, mengujak ko si magujak di sida di Tuhan. Tuhodo kami maghapurusan. Odo ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami pagkauni na bulong. Kolan rapuni ulusmu di jama sada ina na masay topit kurmal go amgo sahih na dibahi Tuhan ketik koma sarapuni ulusmi tu ina nami go sinaga ison asa marlas ni roha tobdina nang pamatang na tujuan na riyon buhay kami rap masaw di nami tagbumuri di bagas dorong na rin si marohama di Tuhan manasawang buwan niya na ang Tuhan Yesus Kristus mahami lau mamuka sahat mengunjungi ulau nami rapro koma kami Roma hotongo tonga nami di Tuhan di nama ulau habatahor nami
Amin asin rohani Tuhan Yesus Kristus. Holong rohani ni bata ama. Lohot pasoran itu di perbadia mak nama dongani kita sarupuna. Amin. Ini dihamuna amang pendeta siyang songoni di Pangulan di Huria, siyang songoni di jemaat. Kami peroma ima napasyahod diri nami, dalan nami marsoba, tuhamuna sa luhubna. Alani di amata pendeta dohot Pangulan di Huria dohot jemaat gereja KBB. Bagak mabay kamu namang barisan muna, aso sudi hamu ris ano di soba-soba hami. Titin na tinopay nek gulang basapuna tukso ko na upe mual tiyo na boy tarpasatami pasangap ko kamuna sa tuhata manamang bohi paso-paso na Matutu maula nindok nindatutu madohonon amang suhuk nami. Ari lang mangarhal tulog na marobiyan. Oras mami huriyan na madjalo marlibagad na disuhuk namin na mga liyan. yeah matutu Pahamang kamang padalami. Iporse ari si tiyo di panguro na depan ataban. Badamang mas tiyo las badung matuataban. Oras. Pinasa pinadenggan di bulan na leheton pinasa ni tuhat tuhami ima na law si pakyon nami di bagasan las ni roha ima na mabuan di anak do parumain nami tujuron ni tuhata majalo paso-paso perdongas sarimeo alani parmusik nami parjolo ma alu-aluho tuhamata na martua di bata. Mauliate mah di parmusik nami na alu-aluho tuhamata na martua di bata. Di sudenang di pagkatayon namin na lubi hurang ima dinawamuk kahamen no sa tinunangujungi ulaw ni di anak do parumain nami parjolo ma alu-aluhon tuhamata raja inata soribada. Mauliate mah dia mata parmusik lahu ulaw nami mah ulayon nami mah ulaw nami alani parmusik nami siajur mula-mulai na siajur mula topak bamba gudang mula-mula las badung matu gudang soba. Mau lihat mah di mata parmusik aso mga lihat kami di puguni alaman na namin aso lihat lihat parhorasan alani parmusik nami bama gudang lihat itu luhani ta mga lihat di puguni alaman ta so
Pilih kayo penupertikiano natin mang boro. Ujulo mahami. Mauliate mah. Ima na marsyala na majalo paso pardonga saritian di anak do di barometa. Alani neng Roma hami donga tubuh muna ima na lamar meme di anak do di barometa. Tuksongo dia peno dalan nami marmeme anak do barometa las maro amate. Songo nima pinabotohon. Jadi parjuluman nohon ho abang mamohol do marmeme anak tarok parometa las uduk mamusenang napatuk di jolo so ani Alay mahabay nun ni. Adong kesalahan teknis. Jadi mahabay nun ni bolo. O kang nagabiyan dos pati buto nun nagabiyan labatan na molo iulaw na sunod nagok. Ikaw papabunga nun yan. Alay kibitulan waktu na adong molo tumpe ganti di papabunga yung basat kami. Siyan pungan ni PSB na dong ditajong na doon. Last marahab. Ate, okay? Sa maula te. Gusto nga ni pinabuhita pa sa kami. Gusto nga si panas ni Rohani anak taro parometa. Doon na masong nilupot ka si Jolo Tubo. Titina-tinaw pa yung gulang basapuna. Gusto nga ni medalan namin marmeme. Di anak namin do parumayan namin. Dohot di anggi doli namin. Setuhatama na manggohi paso-paso na. Jadi ala nung masipun sa kita. Pinasa ma tulajan niya amang boro namin do na boro namin. Marsuara mamu amang boro. Yo. Laro matutuhan mo na patukang ula-ula namin. Alayamang raja di ula-ula. Tung 10 jar-jar pes pasupusal sa bajujung. Roha mi madapatok kamuna. Las paro muna ni ula-ula. Napay ang permusin namin. Dari gabi. Alam mo na patok na ni ula-ula bakit namin. Kaya kamu mamusin ang permusin.
panururat pinatak masa kejumbungan. Otak susah dia soal panururat nami tu hamu hudo dan nami saya juhat tanah nama gohi satu doh. Ya, sudah kau kena kami rasanya. Dinarohamo pasahato sobamuna terlumubi tuhami rajani hula-hula muna. Diberi kami do hinaulina hinadingganna ng pinasahak muna. Dihuturin na dakka-dakka akadawu ebing-ebing. Dinarohamo marsoba tu rajani hula-hula muna. Dipakilalaw kami mardongad do dibait kamu do heaven. Alani poltak bulan ni natutumang guli. Amani kembar do ima na ay amas sihol na majalo dia nakon nami do parumain nami pasu-pasu pardong saripeo las ada napambayar ada nagok dohok mahami marga Sibulon si kecamatan Kuala Lulerong maulay alani dihamuna raja di margalengon nami di soba ng pinasahak mo na yun doon nami mason na dok niyo puta si jolo-jolo tubo mano pira siya tong may namartahuat ito pinirobeyan horas mahami majalo soba ng pinasahak mo na saya juga dana ma di saluhun na margalengon namin ng mga leang Matuto. di hamuna so ni mahata na boy terpasahata mi di hamuna boru bere ibebere namin Gabi majalo horo. parmusin namin nalaw si pulan namin maulaw namin imana mabuhat ulaw di bagas sereryo pinahuin na muel tiyo binayad punanuhatan ba masitiyo tiyo mas padong matuwa sa hatan